itu tuh sisada anak sisada boru dohita sisada si pertanyaan sisada si pakilalaan molo tuh lakam noai nagabe anggi doli nalahu manguluhon pasahato sakti na sisada hata dohita sisada dai songon dayon aik mole ate gabe ma haha doli gabe ma jala horas song ni ma tutu takas do tutu di son marna tapak di hamu panasihat nami ope upasatai ma tu hamuna partikian tu amang panasihat buti mak. Jadi mau lihat ya mak dia mau mang ngadidos ni rohatta kita akan berdongat tubuh amu mana yang nadi pajulu hami ulau kau madok dengan buti mak. Gabe ma jala horas mau lihat ma di amat tanah mertua di bata opet tong nunga dilihat kamu tong dihami tiki dinalaho pasahaton sakti tu amang padeta di partikianon ima tutu nasi sada hata hita tutu sisada tahi dinalaho pasahato sakti molotung peau nama katahon hataku do hatamu do hataku gabe ma jala horas amang padde nami diso jongjong dohami saluhu na poparan yopunami borsak sirumonggur boru bere iba bere se kabupaten Subang dina rumah hamtok kami pasahaton sakti nami songo pinggan nahot dihudulan na pinggap pasu asang gia matong mamasu-masu amat tade bata tuhami saluhu na poparani borsak sirumonggur narong si kabupaten Subang asang gia matong sakti matogu satu madinginon dihita saluhu na opetong amang padenami mangarade mahamu romahami pasaton boru nami nauli raja nami tapuk nai tuarupan ni amang padde pasat tamule horas ma jala gabe ma jala horas mau lihat ma dituhatta mau lihat ma nang dihita saluhuna dison di pasahat tamuna ima pinggan panukunan pinggan naho dihudulan na parhitiat tama tutuon tua mata di bata ima disakak muna di hari nauli di hari naringgan pernakok ni matanya rion ipa saat tamu do digijang ni pinggan panukunanon ima boras sipir ni toddi pirma poki bahul pasalongan pirma tong toddi muna say julu ma nang pasalongan matutu di atas ni musay di pasahat tamu do ima napuran tiar hasoloman ni inatta raja inatta soribada songon nedok ni situ tua matutur honokku asa napuran ma tano rangging masiranggongan tung padat tapi pada udao setuhat matutu na manggokupita saluhuna matutu di atas ni musay di lasni rohamuna tuhami perguci ipa tuha ngudo di son ima ringgit si tio suara di guari matongo di negara ton rupiah hasoloman ni amat taraja sayang gia matong songon nelok ni si tua tugijang maporda tuloron nang perbarbaran tung tudia pihamu mangalaka saya di sima hamuna dapotan pasamutan matutu ope tutu di hamuna panitia nami manang hasuhuton nami songon nedok ni situ tua dia malaklakna dia mau nokna dia mahatana dia manedokna asatakas ujupur takasan ujuakola asatakas hita maduma tutakasan mahita tongan mamora joper raja nami asatakas ma pabuah hamuna
ima so ahama na naeng si ulah honotta dia palatikyon asa tungboy hamian nongan dinamak melu ima songon pakuling ni goci nami tung takasma rajai marbuah-buah mauliate ma sidok doti hami pargoci mauliate ma dihamu amang padde nami si seloina tutu mulani hata sukudo mulani uhum ya nama nukum matong dihamu amang padde nami asa takasma tutu uju purba takasan uju akola asa takas matutu hita saluhuna maduma tu takas nama hita tong saluhuna gabe jalama mora ya nama nakasi matok kamu dihami hasuhuton padde nami ima diulota sadarion marhite tamyang nami tu amat tadebata naung pinukahami tutu ulaon pesta pertamyangan bona tahun borsak sirumonggur boru bere iba bere na adong di Kabupaten Subang marhite pertamyangan bonaton nami ditikon amang padde nami namang idoro betok kami tu amatta nomor 2 de bata naudia mak saluhuna dihami paparan yo puta borsak sirumonggur narong di Kabupaten Subang dilehom matong pasu-pasuna marhite tamiang songsongoni matong tutu dihami saluhuna paparan yo opunami borsak sirumonggur narong di Kabupaten Subang namang idu hami tuamat tadebata diaka naso tubuan anak anggia matong tubuan anak tu julan narion diaka naso tubuan boru anggia matong tubuan boru tu pahon yamata nomor 2 debata songsongoni matong amang padde nami diaka saluhna hami paparan yo oputa borsak sirumonggur diaka na hurang sehat marhite ulon nami onatong di partikianon dilihat tuhatama kesehatan asanggia tutu boy hami marsadani roha marlas ni roha tu julan narion songsongonima amang padde nami diaka yanakon nami na di bagasa persikolaan anggia matong dilihat tuhata hapistaran bisu nasihat tuhatai asang gia totong merbisu nasida dapat akan nasi tani rohana tujulan narion asa tong marlas ni roha hami saluhuna poparan ni oputa borsak sirumonggur songsongonima amang padde nami naulia mak namang idodo hami tong totong yakka yanakon nami naso dapat perkarejur dope asang gia matong tujulan narion dipaturu tuhata aka perkarejuan asa tong martaba-taba las ni roha dihami saluhuna songsongonima amang padde nami gabi amang diaka yanakon nami naso marhasohotan nanggo umurna tutu dinalaho marhasohotan asimat tung rohani amat tadebata di pertamyangan pesta bona taun borsak sirumonggur sekabati Subangon di baturu matong aka siroka nitodi tunasida asa las rohanami jala ria tu julan narion songoni mamang padde nami di tau parasian nang nilehon ni tuhat tatu hami dinalaho madalaton tau 2020 asimat tong rohani amat tadebata dilehon matu hami saluhuna hahi pason dilehon gajang niumur dilehon hasihaton asang gia tutu ulon nami di partikianon boy hami marlas ni roha tu partikianon songoni ma amang padde nami songon pengiduan nami tu amatta nomor 2 debata opet tong padde nami upasatami ma tu hamuna sigogoti mahami padde nami mauliate naulima di hamuna rajani panitia nami hasuhuton bulun nami di partikianon las roha nami mabigi di ulota songon naung di tariosok kamuna tuhami ima pargoci marmula do na denggan marmula do nang nauli gabi nunga tung takas betutunak kaningan dia tahu kamu tariosok kamu ima namar bona taon pertamiangan ima judulli uleon dia palatikyop gabi amang mulati ma dituhatta mulati manang dihita saluhuna
sayang giat matung di pangiduan munai nak kaningan martinangi marnibege ma amatta nomor 2 di Batak di sahapom may tusaluhuna ima namar bona taon pertamiangan bunguan borsak sirumonggur subang na humaliangna jala di pertekianon takas do di bek kamu ima secara tema tersurat mai di Filipi 2 ayat 2 sehati sepikir dalam satu kasih satu jiwa satu tujuan odo tutuna taparsita anggiat ma diulat tasa di pertikianon dilehon songop pangiduan munai unang atong nagabe dia pala tikyon alai tujuan nyari ikut tetakma solid satu jiwa mulia mari Tuhan nung atong takas bebe hamuna hami pe takas matongan anongan songodian nonga pangiduan muna namang gel goting mahamuna pangalangang tangan ma dia pala tikyon dohok marlas ni roha jadi ope di hamuna hasuhuton bulun nami manang panitia asa jalo hamuma tuani godang muna alai sautik himbauan ala on dang godang sabangunan dang pola makuling benon nami ima sipitulili alai molo godang sabangunan peluon nami do godang sipitulili alai ala on uning-uningan tradisional Batak do dang godang bulun manang godang sabangunan jadi ope langsung mau pasahat kami Tuhan muna nama jalo songon tuani godang dia pala tikyon siludoti mahami raja nami mau liate gabe ma amang padde nami mau liate ma dihamu amang padde nami isotutu hami hasuhuton nasi sadatahai hami tutu setiap jauh mang kurang sotik naik nunga gabi hok kami nak kaningan asa gabi nauli dihita gabi nadenggan donon nami ma tuluhali horas ala ibek kamu barbuah bir jadi songoni mari kita ate pargoci asa gabe nauli gabe na horas asa denggan pulo tere belakikyon taruh pematul hali horas ma tutu gabe ma amang padde nami ido tutu amang padde nami disok kami jongjong do saluhuna poparan punami borsak sirumonggur ima dinalaho majalo tuani godang nami tutu asang gia tutu dihami saluhuna di pargogoi Tuhan dina mangulahon ima pesta pertangyangan bona taon borsak sirumonggur sekabupaten Subang amang padnami parunungunung pare dede pertagading namalo najagar idaon nauli panotnotan pertarias namalo di partikiano tutu rodohami nelaho majalo tuani godang nami ima di partikianon marhite uning-uningan miatong natudo mangalu-alu tuamatta nomor 2 de Batak saluhuna pangiduan nami tuamatta nomor 2 de Batak anggiak matong amatta nomor 2 de Batak manggonggomi ulau non sian nama muka nama nongai sahat tu nama ngujungi opet tong amang padde nami alu-alu matong tuamatta nomor 2 de Batak sitopa langit dohok nasa isina mau lihat tema amang padde nami nunga dia lu kowe tutu tuamatta nomor 2 de Batak didokna tua-tua martot dido tutu hita jolma marsahala do yang goraja marhabonara do yang gohuta alu-alu namang tuamat tu sahala ni oputa do tu habonara ni huta
mau lihat tema amang paddenami nunga dia lulu ko tu sahalani dopung dohot tu habonarani huta opet tong amang paddenami alu ma tu amat raja do inat tasori bada na liat na lulu. Mau lihat tema amang paddenami nunga tutu dioloi hamuna pangiduan nami saluhukna opet tong amang paddenami dinanaeng padenggal tanga mahami pagali gotting asang gia tutu dioloi nami partikianon totong matutu tuhata amata nomor 2 debata. Asa marmula matutu gabe marmula na ringgan. Asa siajur main na mula-mula siajur mula topa. Mulani rumah ijuk, mulani rumah gorga. Mulani jolma marbisuk, mulani jolma marroha. Parsirangan nyaik pardomani hosa. Asa bedamang majotong godang mula-mula. Gabi bang. Mau lihat tema amang paddenami nunga di baik kamu betutu godang mula-mulai asang giat matong pengiduan nami tu amatta nomor 2 debata marmula matutu gabe marmula nauli asa wedamang mojo tutu amang godang soba-soba asang giat marsoba hami tu amatta nomor 2 debata. Mau lihat tema mang paddenami nunga di bedamang betutu godang soba-sobai opet tong amang paddenami dinalaho mangaliat mahami saluhukna poparan yo oputa borsak sirumonggur sekabupaten Subang baik damang majotong godang liati